Lŏm bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, ruă ruê krăp hrơi mông krăp ƀlĕ kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn hrơi anai mơni pơanăp kơ anai, ta ƀuh tơlơi giăm truh blan 12 laih. Dŏ dŭm pluh hrơi anai. Dŏ ƀiă ƀiă. Ñu ta lĕ mơi dŏ anai hmâo rơăt lĕ mơ̆, dŭm thŭn kơ dŏ anai jing thŭn anai rơăt hmâo kơtang ƀiă. Yua laih. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ƀu djơ̆ riêng kơ să anih yua Thái, ƀôdah Việt Nam, ƀôdah Mi, tar ƀar anih hmâo rơăt tui kơñit Canada yơh. Kơ tơlơi trŭn rơăt adai plih kơ brâo, kơ tơlơi rơăt lŏn ala. Yua anŭn anŭn kâo lu kiăng tơña kơ anai tui ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan lĕ wơ̆t ƀing mơnuih ană ƀôn sang ta pô yua Facebook. Lợi dụng anăn ayŏng adơi ta čih nhắn tin pô anai, nhắn tin pô adih, yua hơget mơneč ñu kiăng ngă mơsĕ anŭn lĕ. Snăn mơ̆ kâo čang hưn dah ayŏng adơi brơi răng krê, đa Yuan pia hiểu lầm. Kơ tơlơi hiểu lầm anai ñu gây tác hại, ñu pia anŭn uy tín giữa hai bên Yuan pia dua nah. Snăn mơ̆ mơ̆, ayŏng adơi mơit hrơi kơ kâo, kâo ƀu ƀuh pô mơ̆. Ñu ngă Facebook ta anai jing Amazon. Rup ih anai jing. Rup kâo, kâo yua dah anŭn kâo ngă anŭn Krông Hing ƀuôn kâo, mơ̆ dah Bước vào đất hứa. Mơ̆ dah Krông Hing News. Mơ̆ dah Cuộc sống Min. Của Min tức là kâo pô anŭn. Ƀiădah ñu mă rup kâo anai. Ƀiădah ñu tạo tài khoản Facebook, laih ñu kết bạn hăng ayŏng adơi adih. Ƀơi Việt Nam adih. Ƀơi Thái Lan anai. Nhất là ƀơi Thái Lan, ƀơi Việt Nam. Ñu laĭ snei ñu laĭ, kâo pô Amazon, kâo tạo nick tal dua. Kâo bí mật, giữ bí mật sa čô mơnuih anŭn hŏ. Ñu laĭ ih thâo mơ̆n, čô laĭ ƀu thâo, ih mơit hrơi mlan ñu, ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ anŭn, ih mơit thông tin kơ kâo ñu laĭ. Ih ƀuh mơ̆. Tơdah ih ư tăm ñu mơ̆ng anŭn ih ƀuh tơlơi truh ih. Anŭn kâo brơi ayŏng adơi răng mơ̆ tơlơi anai. Tơdah ih kết bạn ƀă kơ mă lư ăt mơ̆ arăng lĕ giả mạo mơ̆. Giả mạo mơ̆. Ih Thanh giả mạo mơ̆, lĕ kâo arăng giả mạo mơ̆. Ih thâo mơi dŏ pơ Thái Lan anai, mơi pô sa čô mơnuih lĕ pia anŭn hrơi tị nạn. Ƀiădah anŭn tơlơi tị nạn anai sĭt si arăng pia anŭn ti Thái Lan anai ƀu mơ̆ arăng tŭ ký hiệp ước ta 1951 ôh. Ƀiădah anŭn mơ̆ văn phòng ta anai Hà Nội. Snăn văn phòng ta anai anŭn ñu pia anŭn về nhân đạo. Djŏ pô, djŏ tơlơi kơ, djŏ pia anŭn tơlơi mơkăn ôh, tơlơi lĕ krŭ, lŏn čar ôh. Snăn ƀiădah anŭn mơ̆ pô đăng hlăm Facebook lŏm ta, ƀing mơ̆ sĭt si, arăng pia anŭn, mơ̆ ân nhân đi dih anŭn ñu pia anŭn năm 2000, ñu pia anŭn 20, 24, 23 anai dih anŭn. Ñu srăng mơtlaih yơh, phung čơnai, ƀiădah mơtlaih kơ či čang phung đaŏ đôč. Phung mơ̆ mơ̆ quy chế đôč. Snăn ƀĕ ih răng, kơ tơlơi ñu giả mạo anai, ñu giả mạo ñu anai hĭn msĕ si nhân vật chính. Ñu msĕ si nổi bật nhất, msĕ si ñu quan tâm nhất, lĕ ñu ghét nhất anŭn. Msĕ si kâo, mă lư, Thanh Iban, lĕ mă Chu. Mă Chu, lĕ anŭn mă Rana, lĕ Y Quynh. Anŭn Y Quynh ñu čang tái định cư Canada mơi anai ka ôh. Snăn ñu giả mạo anai, ñu giả mạo, ñu lợi dụng, ñu xâm nhập hlăm Facebook mơi, ñu čang mă ai tiê ih. Ñu čang lăng tơlơi mĭn ih si ih čang. Lih pơih đôč ñu mă ih. Snăn ayŏng adơi răng mơ̆. Tơdah ih nhắn tin hăng kâo. Mơ̆ dah đăm gưt kâo, mơ̆ dah kâo, mơ̆ dah nhắn tin ih lĕ ih gơ̆ hrơi. Tơdah kâo blŭ mĭt ih chính xác. Chính xác anŭn ñu pia. Snăn anai ih tin tưởng, còn không lĕ đăm tin tưởng ôh. Anai hĭn đuaĭ tơma. Anai hĭn mơ̆. Email arăng nhắn tin kâo, ñu laĭ brơi giúp đỡ phung tị nạn ta anai čang brơi đi sang nước thứ ba, kâo mơ̆ trả lời ñu. Lĕ mơ̆, ñu pia anŭn, tơlơi kơ WhatsApp kâo mơ̆ pô nhắn tin nhập, xâm nhập WhatsApp kâo. Yua dah anŭn kâo đã từng tạo nhóm ayŏng adơi. Ƀiădah tạo nhóm hlăm nhóm anŭn mơ̆ pô pia mă mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Leh anŭn ñu brơi số kâo kơ pơkŏn ñu, ñu mơ̆ số kâo lĕ ñu mơ̆ yơh bạn bè. Ƀiădah bạn bè hŏ, ƀiădah anŭn số đôč hŏ, số Việt Nam ñu, ñu pia +66. Tơ thâo krăn yơh. Anŭn yơh. Mơ̆ čô ñu laĭ tơ̆n, kâo laĭ kâo số ih anai, số Việt Nam ñu laĭ kâo anai Việt Nam. Kâo pơdah ƀu mĭn kâo, kâo thâo yơh pô giả mạo. Snăn ih răng yơh, yua dah ih dŏ ti ala čar Việt Nam, hưt snăk. Ih rơnŭk anai tơlơi plư mplač tĕč mơdar. Phung kơnuk kơna Cộng sản, djŏ phung kơnuk kơna Cộng sản ôh, ƀiădah ñu brơi anăk Đêga drei msĕ si drei ƀuh. Ngă dăng tơpŭng. Ñu pia anŭn, plei Đung. Anăn ñu anŭn msĕ si Kpă Lĭ. Anai ñu dŏ pơ anai. Dŏ pơ anai plei Lu Ngŏ. Plei Lu Ngŏ. Phung anŭn yơh, ñu giả mạo msĕ si drei ƀuh anŭn wơ̆t tê ih pô. Ñu Siu Ñuan. Siu Ñuan. Anai, ih ƀuh Siu Ñuan mơ̆ dah anŭn. Djă điện thoại ƀu thâo lah, ƀu plei tốt điện thoại cảm ứng kăn thâo lơi. Sa trăng đen mơ̆ sam anai thâo nhắn tin ngă, ih ƀuh. Ih ƀuh mơ̆. Ñu tŭm djik djak kâo, tŭm djik djak mă lư. Leh wơ̆t kơ ñu pia anŭn Rĭch Ksơr. Ô, hơtŏh, yŭ hơtŏh ngŏ kâo lăng. Kâo kiểm tra ƀuh yơh, Rơmah Thim, sơkai anŭn. Rơmah Thim. Anŭn čih čang bruă ñu giả mạo. Ñu laĭ yơh. Ñu lĕ anŭn vi phạm trang mạng. Chính thức ñu yơh vi phạm trang mạng. Msĕ si yơh pia anŭn, ih kơi dŏ Thái Văn Đường. Ñu lên án về giáo sư giả, bằng giả, tiến sĩ giả, các vân vân. Lĕ ñu lĕ anŭn nếu mà chính quyền ñu lĕ thoái hóa biến chất, không có đạo đức, tức là không được lãnh đạo. Ƀiădah ñu yơh tham nhũng, tham ô. Ƀiădah arăng mă ñu ƀu mă. Snăn Việt Nam anai ñu pia anŭn, ñu lĕ kơ Đêga ta mluk, ñu yơh mluk, ñu lĕ Đêga ta mdjim mơnuih, ñu yơh mdjim mơnuih. Snăn ƀiă răng răng. Tơlơi anŭn. Yua anŭn mĕt wa ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ mơneč Yuan anai lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Ñu ngă ñu pô Yuan pia thẳng tay đàn áp, thẳng tay lợi dụng, thẳng tay tơlơi lừa đảo, ñu tui ngă, buộc ñu phải hiến pháp ñu yơh. Mượn gió bẻ măng ấy. Chính tơlơi mượn gió bẻ măng sa. Sa lĕ ñu yap. Lợi dụng nước đục thả câu. Nước đục thả câu lĕ nước đục ñu yơh. Bẻ kơ, hmâo mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mông anai ta thâo laih, yua abih bang bruă ta hmâo hrăm, abih bang bruă tui sem, abih hăng tơlơi ta thâo răng. Rơnŭk anai kăng rơgơi, kăng đah, kăng hăng tơlơi ñu mưu mô lu hloh. Kơ tơlơi mơdêč mơdêč dar. Tăp năng ñu lợi dụng nick Facebook sang anŏ ta, tăp năng ană ta, tăp năng čô ta. Ñu kiăng ngă kơ ta, lĕ kiăng mơneč kơ ta, kiăng rơkâp thông tin tơ ñu. Tăp năng hiăp lĕ anŭn ñu ƀu thâo ôh lĕ nhắn tin. Ñu tañ thu pă trong đài tañ thu ñu yơh. Ñu lưu lŭm abih. Bộ sưu tập anŭn. Snăn kâo tơ rai. Sa. Kơ Pă Hùng. Maher. Maher. Ăt mâo dua mă, giả mạo mă kâo thâo ôh, kâo nhắn tin nao. Ñu ƀu trả lời anai, kâo nao tŏm ñu, ñu lĕ djŏ arăng giả mạo lah, kâo lăng djŏ dih mơ̆. Rất là tinh vi. Tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ anŭn vi phạm pháp luật. Ih ƀuh tơlơi kơ hŏ. Ñu năm tơ juă ngă sat drơi anŭn dưi. Ƀiădah drơi anŭn ñu pia drơi chống cự anŭn ñu pia anŭn chống người thi hành công vụ. Tơlơi anai drơi ƀuh yơh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă drơi anŭn snăn yơh. Anŭn brơi ih răng mơ̆ tơlơi anai, mơi anai dŏ hlăm čar tač rơngiao. Mơi kĭn dưi mơ̆, ƀiădah mơi có quyền lên tiếng. Ih ƀuh ñu lĕ anai, giữa Thái Lan và Việt Nam ñu đe mă ngăn bĭt. Laih anŭn ñu lĕ tổ chức nao ñu lĕ, đa anŭn dŏ anai bruă dih mơ̆ dưi ôh. Mơi anai, mơi tổ chức tơm kŏ mjing anŭn, pia anŭn djă phao kơtuang hă? Chống nước kia, chống nước khác mơ̆. Yơh lĕ. Hmâo ta hmâo chống đứng nước này, chống nước kia, pơkŏn hmâo. Ta đứng nước này là chống pô kơ anŭn, ta lĕ đàn áp ta anai yơh. Ta lên tiếng, tự nhiên ta có quyền. Nước tư bản mà, anai yơh. Tư bản Thái Lan ñu có hai chế độ, cho hai chế độ đi. Chế độ vua và chế độ chính phủ. Anŭn yơh. Drơi có quyền lên án, drơi có quyền lên tiếng, drơi có quyền ñu pia anŭn phản đối. Drơi là còn nước Việt Nam là nước ñu pia nước độc tài. Độc tài, nước cộng sản. Laih anŭn tư tưởng ñu tư tưởng bảo thủ, tơlơi yua ñu, tơlơi ñu ngă ñu lĕ djŏ, ƀiădah ƀu djŏ. Snăn či čang ayŏng adơi anŭn drơi dŏ ƀơi hlăm Việt Nam drơi răng, anai hĭn kơ mâo sa čô mơnuih ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn čang brơi wĭt. Čang brơi anŭn ñu pia điện thoại anai xác minh. Căn cước xác minh điện thoại. Djŏ ñu čang brơi theo dõi drơi đa bruă drơi ngă. Anŭn hlăm luật quốc tế ñu lĕ anŭn, mỗi công dân có quyền tự do đi lại, tự do tín ngưỡng, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do djŏp mơnơ̆ng ta ngôn luận. Ƀiădah anŭn ñu pia anŭn soi mói drơi. Hă anŭn, ñu ksiêm dlăng drơi anŭn, drơi mơ̆ mất tự do rồi. Snăn drơi rất là nằm trong cái danh sách ñu pia nguy hiểm. Drơi có quyền ñu pia anŭn phản ánh tơ anŭn. Yơh lĕ. Anŭn snăn ayŏng adơi. Tơlơi kơ lŏm pih păng, ih ƀuh kơ tơlơi mơi yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Anai ñu bruă anai ƀu djơ̆ ñu plư sa nik ôh ih. Có thể mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang ta, wơ̆t tơ pơ Mi, wơ̆t tơ anih lŏn čar Việt Nam. Tăp năng ñu lợi dụng mơ̆ng tơlơi kông ngăn tơ yơh. Ih ƀuh hă anai mưu mô ñu hă anai hiư̆m pă. Kiăng nhập tài khoản, kiăng djru tơ anai, djru tơ kiăng ñu mŭt pih mơ̆ng máy móc ih, ƀôdah mơ̆ng Gmail, ƀôdah mơ̆ng trang cá nhân ih. Ñu kiăng lôi kéo nhập ñu yua tạo nhóm anŭn. Ñu anŭn kơ tạo nhóm ñu hmâo cơ hội ñu mŭt pô ƀơi ñu yua nhẹ dạ cả tin. Có thể ñu kâo pơnah prăk kơ ih hŏ, ayŏng hŏ, ƀôdah adơi hŏ. Chuyện bình thường. Anŭn chuyện bình thường. Ñu pơnah ih ƀôdah 1 triệu, ƀôdah 2 triệu. Ƀu djơ̆ ih pơnah, ñu pơnah ih hŏk ñu mă anŭn hmâo. Ñu pơnah kơ ih tăm lĕ có thể ñu sơmă gài bẫy kơ ih. 1 triệu ñu rơngiă tơ mơ̆, samơ̆ mơ̆ng anŭn đồng bọn ih lu laih. Ñu mă anŭn, ñu yua tha kŏn tep ƀăt kŏn tôm. Yua anŭn tơlơi anai mưu mô nhất tăm yơh ană ƀuôn sang ta lĕ luh anai. Tui kơ hmư̆ anih nhất ñu kring Dak Lak ih. Tơlơi đom mơnuih, tơlơi sun ngăn, tơlơi đuaĭ ča, đuaĭ plơi dih, đuaĭ plơi anai, ta ƀuh rơngot yơh. Laih dơ̆ng lŏn djai anŭn, amĭ ama ơi aduôn kơ djai, ƀu hmâo lŏn dơr ôh. Hlơi hmâo hma anŭn dơr pơ hma kơ. Lĕ ngiă trang hă anai, ngiă đĭ hă anai ƀu hmâo ta. Ñu sĭ ƀơ̆ng pih laih. Anŭn kơ ƀuh tơlơi rơngot mă mĕt wa, kơ tơlơi anai. Ih ƀuh mơ̆, anăk Đêga drei, lŏn anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975. Lŏn anŭn ta lĕ anŭn hă tôč anŭn hă. Riêng kơ lŏn anăk Đêga drei, hlâo kơ thŭn 1954 tơ hlâo tơ anŭn leh. Ƀiădah ñu yap mă ñu hrơi 30 blan 4 đôč. Anŭn yơh. Thŭn 1975. Ƀiădah anai hĭn anŭn, dah lĕ djai brŭ anŭn, nghĩa trang Yuan pia anŭn, lŏk anŏ msat anŭn. Pơmô ôh, lĕ pơmô lŏn ñu lăm mă. Hơn thành phố nữa. Anai hĭn anai thành phố ăt hmâo nghĩa trang mơ̆n thành phố lah. Hơn thành phố anai, thành phố ñu hmâo nghĩa trang anai. Anai ta hmâo ta. Anai hĭn, mục tiêu ñu pia anŭn, kơnuk kơna cộng sản ñu pia anŭn. Cái vùng Tây Nguyên, ih lăng, ih sĭt kơ gô, ih lăng ƀuh yơh. Vùng Tây Nguyên ñu màu mỡ nhất. Ñu pia màu mỡ, màu mỡ nhất. Về anŏ chiến lược. Ăt ñu pia anŭn, kuă, ñu pia anŭn, kuă jăk mơ̆n. Anŭn, snăn ñu chiếm nhất anai, ñu chiếm thế này. Một tương lai sau này lĕ có thể là khu du lịch. Về ñu pia anŭn, ñu pia trên thế giới anŭn. Anŭn, ƀuh ñu sĭ lŏn anai dih, tơma ñu pia anŭn Hoàng Anh đa dih, anai lŏn, ñu mâo kế hoạch jih jang dih. Ñu mở đường ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, sĭ lĕ đường Hồ Chí Minh anŭn, tránh phía đông, đoạn tránh phía đông anŭn, giáp thành phố Hồ Chí Minh, Plei Dei ñu pia anŭn đường cao tốc, ñu pia, ñu hyu hiăp lơ̆m anai. Pơ anăk Đêga drei anŭn luč mơ̆ng lŏn ala. Anŭn brei ih răng tơlơi anai. Mơi dŏ ƀơi anai anŭn mơi blŭ čang brei ih răng. Tơlơi hơdip mơi anŭn mơi ƀu thâo krăl ôh, nao pơ anăp wĭt tlôn. Ƀiădah jih jang mơi hương mơi anŭn čang wĭt tlôn đôč mơi čang ôh anăp. Anŭn snăn. Anŭn ayŏng adơi bơni abih bang Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh tui ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông ƀai mđung lu hloh dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi Yuan ngă sat, lĕ kơpĭ kơpet mĕt wa ayŏng adơi ta ngă ayăt lĕ mơi tŭm thông tin ană ƀôn sang, ră anai djăp tring djăp anih mơi hmâo tơpul tơ mă bruă kơmơi cung cấp thông tin kơmơi grăp hrơi mông. Bơni abih bang.